Всем привет! От лица Якутского Балтийского общества «Чарон» поздравляю вас с Днем Республики. Желаю вам, дорогие мои земляки, крепкого здоровья, успехов и процветания в ваших делах, счастья, мира, спокойствия, благополучия в ваших семьях. Будьте здоровы, будьте счастливы. С праздником вас! Уруй Айхал! Dragi moji prijatelji iz Jakutija, srećan vam praznik! Želim vam puno sreće i uspeha u životu. Prvi put sam se susrela sa vama kada ste održavali vaš nacionalni praznik Isak u Progaru. Ove zime sam bila u Jakutije, bilo mi je velika čast i zadovoljstvo što sam bila sa svojim narodom bratskim iz Jakutija, živela Jakutija. Дорогие мои земляки, шлю вам горячий пламенный привет из Изумрудного острова, из Ирландии. Родные мои, поздравляю вас с днем нашей прекрасной республики, прекрасной сказочной республики. Пусть все будет хорошо. Счастья вам и удачи! Привет из Сербии, привет из Белграда. Уважаемые граждане Якутии, дорогие друзья, поздравляю вас с Днем Государственности Республики Якутии, днем, когда вы оформили свою смелость, гордость, честность и индивидуальность. Приветствуют вас с желанием отпраздновать вместе и поздравить с предстоящим национальным праздником Исех в Анталии. Уруй Айхал! Үтүө күнүнэн буоллун күндү мааны сахам дьоно-сэргэтэ, Саха сирин ытыктабыллаах олохтоохторо. Саха историятыгар уһулуччу суолтаны ылар Сахабыт сирэ судаарыстыбаннас ылыммыт кэрэ-бэлиэ күнүнэн барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 98 сыл анаараа өттүгэр өрөспүүбүлүкэни төрүттээбит сахабыт норуотун улуу уолаттара Максим Аммосов, Стефан Аржаков, Исидор Барахов уонна улуу убайбыт Былатыан Ойуунскай сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйэбин. Баҕарыам этэ Саха сирэ олох бары хайысхаларыгар, наукаҕа, үөрэххэ уонна да атыттарга кэхтибэккэ сайда турдун. Сахабыт сирин кэскилэ, ыччаттар, оҕолор саха культуратын эттэригэр-хааннарыгар иҥэрэннэр, олоҥхоҕо кэпсэнэр саха боотурдара курдук, кэрэ саха кэрэ куолара курдук омуктарын өрө тутар буоллуннар. Сахабыт тыла эмиэ саха омук баарын тухары баар буоллун. Өссө төгүл Өрөспүүбүлүкэ күнүнэн ити истин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бары үтүөнү кытта.